Describe yourself in three words. Nè. Direct kumna sai hei Surnam Fellowship tuang VBS director guang a bam e. Khou question khat na thalou ni e. Khang khat na. Thalou ni mei question kiu, what is the best thing happened to you on this VBS? Sa ho, ding ho. Best thing. Personally, kumna gaymei azu la ta the students pang khou rui kaniw tuang suggestion ram ga tha VBS bammei hei. Tabui sa khou ta ta modern days khou ni student pang Ravguangc tuang lat study swmei hei kaniw khang concentration hei kung si bam e, kummei tiki ravkai khou guang a mobile free kummei heikum swmei hei kaniw khang kathanmei tuang environment ni kumna laatow e twna ta kumna share swloumei hei ni gayliangmei khat khang e twna laalou e. Personally nang khang swna student pang ha rak ma. Personally ho ta. Backup singer sa mei ni. Ata new profession ni. Tawa Surnam Fellowship tuang VBS manager le na ta khatna interact zam hong lou na bam e. Pou rui na ni kau taw lou khang ta thun ku the. Gari diu kai makhei ki kum nu the. Gari diu kai ni ki nu the na ding ka na. Gay the kiu sai kum tuang manager swmei alou nunc tuang response na ho. Refreshment ni gay the na sam the. Oja pang ni pian hak a bam the. Kaniw tu simrui ni sui na salou the na bam the. Mit kin nang khang swna ho, nang rui takai kanmei ta nang rui ngammei lungc khou thu takai kan tuang the na ning ni khang sw si gay ran salou nu di e na ning bo. Syan na the nu di e. Syan rau mai khou rui the. Lasang lasang sa tuang the. Budget kasem pang kasem kai mai lou the tu nungai ran nung ne. Gay e, kumna khat rui na VBS manager sw tawmei nang khang thu bui gay liangmei experience nai bo. Oja nunc tu serve sw tawmei tei di the. Hei di the nungai liangmei. Kiu, kaniw pian ni pian mak ni thu thay mak khe. Tiki tu serve swloumei tei the. Nang bik tun oja pang khou thau lam hinmei bo kazatna salou sa. Na gay the. Portfolio hei pa khe the na gay the. Zan sana thu pa pa nang kha. Gay the ni. Musicians, any message? Message salou thu mei kha da. Intro khat. Katuang talent ta sinchuina se lou ho Ravguangc hym khang. Former Sunday school superintendent the, palau a, kumna sai kum rui na guitarist ni, VBS tuang guitarist na kumna mei kazauh na bam tuang the. Dancer. Hi. Gym boy na ni thay ki VBS tuang khou ha dancer na ma thay rui na music director. Lu suan pu he kumna tingkum pum ma kara ho muan ra tuang. Ke sai kum ma 6 day the ki kara muan ma tuang. Kumna kum si na cho na zauc gut ki katuang backup singer kanai rui na ni bam he. Kiu bui la nang salou ni bo. Nang rui kau na sa tuang ni kanai ra na sa ni. Kau lou twna, kau lou twna, ni mo na sung cham. Kalung, kalung da na, kalung na. Nai da sung kai ma di. Kiu kum bo, sai kum lu a, kha kha kum sung kum bo. Lu gay tan ni. No, kai message ho. Ntu student pang ho. Student pang the response ho. Interest na hai wan de. Miss pang khou hei a senior miss na. Miss tu, VBS tuang khang bui la tau mi nai bo, lau pang ni la tau ngai khang hei ki nang khang sna ni personal sna. Nai ni ni. Atuang student pang smart chuna nungai he. Mark so kup mamom tha. Hei tuang ho, thay dam hu tu. First ram ke. First ram ke kini, kini la piu tana. Nungai mi ta nai ning la interaction ni suai he. Nungai. Thank you. Think of our mom, how to wait, living for so long time.